Асхыс аалда кӧп палалығ сӧбірелер асхынах нимес. Оларның санында Толмашов ирепчі. Чииттер 13 чыл мының алнында хоных хонғаннар, анаң пеер оларның пис пала тӧреен. Ӱс абахай хызыҷах паза ікі алып оолах. Тун хыстарына Аннаға 12 час, иң кічиине Аскарике 1 час. Сӧбіре пазы Владислав тынағға сых парған, ипчізі Елена паланаң одырча, ибдегі тоғысты апарча, хоныхты пик холда тутча. Елена апсааның иркіҷектерін хыныста паза ынағласта ӧскірчелер. Олар палаларға аймах кӧстеглерҷе пілістер пирерге кӱстенчелер. Спортнаң айғазарға паза хазых чуртас апарарға кӧніктірчелер. Кічиинең пасха прайзы кружоктарға паза секцияларға чӧрчелер. Паба кізі иртеннең оолахты олған садынзар апар салча. Хызыҷахтарны пірсін школазар, ікінҷізін спорткомплексер, ӱзінҷізін искусство школазынзар ӱдесче. Анна пис класста ӱгренче, Алина паза Ариша ікінҷі паза пір класс. Матвей садикта, садиксар чӧрче. Муха, муха, муха. Аскар дома, ибде одырча. Ну, палалар прайзы хыйға. Мағат ӱгренчелер прайзы. Кружоктар прайзы чӧрчелер. Анна волейболзар чӧрче. Влад паза Елена палаларны кічігдең сығара хада тудынарға, удур-тӧдір полызарға, кізі аразында туртухпасха, посты мағат кӧзідерге ӱгретчелер. Іди олар социальнай палғалыстарда блог апарчалар. Пеер аймах ойыннар суурып, чонның хайиина сығарчалар. Сӧбіре тынағ кӱннерінде чайаачы тоғыстарнаң айғазарға хынча. Пірсілері хоостапчалар, пасхазы ойын турғысчалар. Че прайзы пос тілінең сарыннар толдырарға хынчалар. Піс палаларға прай ниме пирерге кӱстенчебіс. Школада соонаң кружок, секцияларға чӧрчелер. Ибде меге полысчалар, тураны убирать полысчалар. Кічіглерін кӧрчелер. Анна социальный сетьтерде блог апарча, хызыҷах роликтер суурып, интернетсер сығарчабыс. Толмашовтар сӧбірезі марығларда паза кибірліг ӱлӱкӱннерде ӧткін араласчалар. Олар аймах паза республика синінде турыстығ орыннарға сыхчалар. Сағам ирепчі палаларнаң хада «Сӧбіре чылы» Россия мариинда араласчалар. Пӱӱнгі кӱнге ӱннер хоостыра олар Иркутск облазындағы сӧбіренең халчалар. 31 июльға теере полған на кізее чир-суғҷыларыбысха пастағы орынға сығып аларға полыс пирерге чарир. Аның ӱчӱн ВКонтакте социальнай палғалыста Влад Толмашовтың страницазында ссылканы азып алай ба QR-код пастыра ӱн пирібізерге чарир. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.